Pimi Tiksuki Sejong Pebasirin Cho, Kingi Chize Ngane, Diga Yagaki Kesa Dilir Shunde Samsi Su Pepshin Yubatar. Tering Ninja Pyoga Sami Lingtu, Pimi Tsongle Dezoki Koti Nangbe Pyogi Tudungi Lerim To Lenshuki, Tawar Zenju Nangtu Pimi Chigirki Tsongle Nyebe Luju Perim Kola Sunshe Nangshin, Lakbar to Pyogi Tudunda Demdungi Lerim, Shenya Rishung Tabdun Soki Lerim Ni Hajangi Kene to Sungde, Nganzu Tsame Nyamru Gitone, Pyodun Tira Nange to Suna Song. Azungone imbaine, Pimi Dixungone, Pyodun Tira Doyagi Chedu, Lakshe Inere, Song Inere, Longye Inere, Tabdun Inere, 탑럼 만다 좁게 토네 아니 가서 다시 제거해야 돼 개심을 단답아도 레벨로 족주를 숨진갈이야 진홍 건설 장군 충무초 꾸양지기 라니 태무자지 자물린 가장 꼬레 겹치했다 나보다 가서 표현 내준디 마이에브 체체 Tudun Zegui Gundu Pebioba Jaga Shungi Nangbe Tangyu Miriki Somi Rinjin Lamlaki, Pimitsu Rangi Timu Maybe, Rishung Minyam Gunzin Nangtabla Ngajigi, Teni Zamling Yongla Migbishi Chayoba Songba Tang. Pyogi Tudun Lerim Didabu Yune, Pimi Ningdop Tang Turi Jagdangi, Mirik Shengi Manzola, Semgui Pamashika Chayoba Ngaju Na Yu. Tibetan लोग अपने कल्चर को, अपने ट्रेडिशन को, अपने लैंग्वेज को, अपने ड्रेस को, हर चीज को इतना आपने संभाल कर रखा है और एक गर्व के साथ, प्राउड के साथ आप उसको यूज करते हैं. ये एक एग्जाम्पल है पूरे वर्ल्ड के लिए. Sejong Pembatsirin Cho, Tirin Ges Dili Samsik Nin Tame Ngato, Dili Pyogangi Kodi Nambe Chuloloma Dembe Sangju Gi, Doleng Tsolu Shidu Lenshu Gi, Chinangi Mangzo Jagor Zamshikla, Gunjab Sangju Gi, Jushida Jene Sungshe Nangko, Kwanstem Gyunchimbu Cho Gi, Kalub Lamdun To, Tesam Nangje, Kong Ni Gudi Chi Gi Mizanandu Juwa Chidar Song Yube Kortang, Lakbar Tu Chidi Tuzo So, Chepsi Gi Tenje Tamin Teng, Kwanstem Gyunchimbu Cho Gi, Chamzi Nyamlen Kor Gi Kalub Ni, Hajangi Pento Chimbu Yongu Yuba Sungshe Na Yu. And then some members say rough things, bad things. Then you practice tolerance. And some members sometimes insinuate something. Shenyang Tengdi Nindang Sumgi Tsamsi Tu Sejong Pebasirin Cho ne Shiri Parkanta Nizamuddin Pyogi Mizikang, Tishin Dili Pyogim Dögang So Su Pebne, Leje Tang Loman Namdang Jeje Tang Sungshe Je Na Yubare, Dili ne Saguba Tensno Sangyin.